Halo semuanya, Sylvia di sini. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya menggunakan efek suara Wulan di TikTok. Nah, jadi sekarang ini lagi viral efek suara Wulan di TikTok ya teman-teman. Nah, gimana sih cara untuk menggunakan efek ini? Nah, langkah yang pertama, pastikan kalian udah update aplikasi TikTok kalian ke versi terbaru ya teman-teman. Kalian bisa cek aja di Play Store ada pembaruan atau enggak. Kalau ada, kalian tinggal tap update aja. Oke, sekarang kita coba buka TikToknya. Di sini kita tap di bagian icon plus. Terus di sini kalian bisa rekam dulu suaranya di bagian video ya teman-teman. Nah, setelah itu kita tap di bagian tanda panah ke bawah, tap pengeditan audio. Nah, di sini kita tinggal tap di bagian efek Wulan ya teman-teman. Tunggu prosesnya sampai selesai. Oke, kita coba dengarkan hasilnya. Cara menggunakan filter suara Wulan di TikTok. Buka aplikasi TikTok, klik tombol tambah, unggah video yang ingin diubah atau langsung rekam video sesuai durasi waktu yang diinginkan. Nah, jadi itu efek suara Wulannya teman-teman. Kalau udah, tap simpan aja. Cara menggunakan filter suara Wulan di TikTok. Buka aplikasi TikTok, klik tombol tambah, unggah video yang ingin diubah atau langsung rekam video sesuai durasi waktu yang diinginkan. Kalau udah, cara tap menggunakan filter aja. Di sini kalian bisa isi captionnya bebas ya teman-teman, dan tinggal posting aja. Beres, jadi gitu teman-teman gimana caranya menggunakan efek suara Wulan di TikTok. Segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye!